Dapat na. Tinago yarn. Diri. Ini dagat. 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 Tinago. Maluluyo, tinago. Wara kala dida an mga umay. Gintago talaga hira. Tinago. Wala man daw ito. Kita it ligid, baga dakal dagat. Alod, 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 alod. Alon, alon. Ang problema, hindi kaya ng traffic. Ala! Ano, eh, Babay! Maruro na naman yung motor. Baha. Ano naman na yun? Nasigla ka mo. Lasay. Bas, kalawang. Baha, bahaan. Kana balik, kanina lang kita kadto. Ah, balik kita? Hindi, dapat mahuyos. Maruro ba ini? Susugad-sugad yata daan kanina, pero mawawara. Alsahan na lang. Maupay kung kaya maalsa. Hinaya. Kay kunwari, yung suno, umani. Bobo. Sana wala taas. Kuan, kaya ilog. Kabalik ini, kabalik. Ang sarakyan. Ah, color umi. So, nandito po tayo ngayon sa Tinago River. Tinirik ka lang. Patuhod. Pagkalaro. Anay, anay, anay. Kaya pa, kuya? Logo. Balod. Tutukan ko ngayon, bisan ba nakakapito ako. Ang lalaki kalaw na ano ng balod. May nakasilinabay nga truck. Aw, ano adto? Kotse. Kay ano? Kaya bulsa.